Nyob zoo leej muam leej muam, ua cas sim me neej no tsis tau koj, kuv lub siab lub ntsws no mob mob tsis txawj tag. Hnub no kuv nyob ywj siab yuav los tham ib txoj neej neeg los ntawm kuv tus hlub thiab kuv. Kuv yuav thov hais rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom coj no cov uas txhua leej txhua tus tau mloog. Thaum ub kuv thawj thawj tus hluas nkauj, kuv yuav tsis qhia kuv lub npe, nws lub npe rau nej, vim yog hais tias nws yuav txiv ze ze ntawm peb zej peb zog xwb, kuv yuav tsis qhia. Puag thaum ub ces muaj ib hnub kuv yeej nyiam nyiam nws los ntej lawm tiam sis nws hais tias kuv yau yau es nws tsis tau hais tias nws nyiam kuv, nws lam hais tias kuv me me xwb, nws lub siab lub ntsws mas nws nyiam kuv. Tau ob xyoos tom qab no thiab, kuv kuj muaj kiag 16 xyoo lawm. Nws ntxawm hais tias thaum ko mas nws muaj hnub nyoog 16 thiab mas tus hluas nkauj ko nws kheev kheev hlob xwb es nws twb ho loj loj tsawv lawm. Ntxawm tsis tshua muaj leej twg tham nws lawm ces kuv mus pib tham, kuv tias cas koj zoo nkauj luaj, tham koj puas tau? No nws tias tau. Ntxawm zaum tham pem ua ke, ntxawm tham hais tias hws, cas koj me me xwb los cas koj sov luaj? No kuv tias yeej yog, neeg lam yau xwb yeej sov. Thaum ko ces txog tsiab lawm, Hmoob txawm hnav tsis tshua mus koom paj koom nruas. Kuv kuj tsis hnav tsis tso tshiab thiab, tus hluas nkauj kuj tsis hnav tsis tso tshiab thiab. Ntxawm mus zaum tim tshav pob, ntxawm pos pos maj pob si. Ces thaum ko ces ib chim ces ntxawm noj su, nws mus tsev kuv los tsev thiab. Ces cuag nkaus hais tias koj twb qhia kuv tag, kuv twb qhia koj tag los tsis yog. Kuv los tsev kuv ntxawm los hnav ces tsis tsho. Kuv ntxawm hnav tsho ntsej dawb thiab lub ris suav tuaj mus rau lub tsho Hmoob. Nws ntxawm hnav ces zoo zoo, tshee tshee ris tsho Hmoob tuaj thiab. Nws tuaj txog, kuv ntsia nws tag kuv lub siab lub ntsws yeej qaug lais rau nws xwb, ho nws lub siab los ntshai yeej qaug lais rau kuv xwb thiab. Ces ntxawm sib yaum tau hais tias peb mus haus cawv, peb ntxawm coj tau ib tug hluas nkauj Hmoob Laj Miv thiab, peb ntxawm mus haus cawv nws. Peb ntxawm mus haus cawv nws ces nws tus loj xov nws tus nus thiab. Tab sis vim yog tias kuv tus hluas nkauj ko zaum ua ke zaum lub rooj es sib teev cawv los sib sib tsuj ko taw kam tiag, sib ntsib kam tiag, yus zoo ua lub siab. Thaum ko ntxawm mus ua ko tas ntxawm sawv kev, peb ntxawm tias peb mus haus cawv pem lawv no, yam tias kuv yam nyiam nws li no, kuv pheej yam kam tiag tus hluas nkauj Hmoob kev deb ko xwb. Nws tu tu siab nws ntawd ces kuv tias yog haus cawv haus yam nej ko xwb ces kuv tsis keej nej haus lawm kuv mus. No kaj ntug tag kis nws lawm tsev lawm kuv lub siab mob mob kam tiag lawm. Kuv yeej paub tias kuv nyiam nws tab sis thaum ntej nws tsis nyiam kuv es kuv muab nws ua mob siab zog tso. Tag kis sawv ntxov ces kuv ntxawm muab nws lub xoo maiv hu rau nws tias tuaj peb ua si. Ces txawm hmo ko ces kuv ntxawm mus ua si ntag. Kuv mus txog mas kuv tau khawm nws lub cev xwb los ces kuv lub siab yog sov so, xav nrog nws tas li xwb ntag. Nws los nws yeej hais tias cas nws yuav xav keeb kuv nyob ua luaj thiab ib hmos cas luv luaj rau kuv muab neeg. No kuv ntxawm teb nkaus hais tias yeej yog no thiab na. Kuv ntxawm hais tias koj mus pw ntawm lawv, nws tias nws yuav yim caiv lawm na, es wb mus tsis pw tsis tau tom lawv, tag kis mus los tsev. Tag kis nws ntxawm paub hais tias yuav muaj leej twg tuaj coj nws mus ua poj niam no. Nws ntxawm hais rau kuv hais tias, hws, hmo no koj tsis txhob mus dab tsi. Kuv yeej paub hais tias hmo no yog zoo hmo, hmo no yog nyuj lawm, ntshe yuav muaj leej twg tuaj coj kuv mus ua luag sev, ua luag niam lawm ntag. Koj tsis txhob mus na, ib pliag 6 teev xwb ces kuv ntaus diam rau koj ces koj mus tso tim ua si tim roob ntxaus ntxaus, kom lawv txhob pom kuv na mog. Es kuv ntxawm hais tias, Ua li, hnub no kuv tsis muaj dab tsi kiag, kuv qhia koj ib hnub xwb. No thaum niag ntawd los tsev, kuv ntxawm los tsev ces thaum kuv ib pab phooj ywg thiab raws muaj ib tug hluas nkauj hauv zos thiab tus hluas nkauj kuv los kuj nyiam nyiam thiab. Kuv yeej xub tham nws tab sis nws tsis nyiam kuv los sis nws pheej nkauj kuv mob mob siab ces hnub ko kuv ntxawm Keeb cov phooj ywg raws tus hluas nkauj ko lawm. Ces kuv ntxawm muab kuv lub maiv tso pov tsev, sam pov tsev ces tus hluas nkauj ko txawm ntaus diam tuaj hais tias, ntaus diam tuaj kuv tsis teb, ntaus tsawg lwm los kuv tsis teb. Kuv ntxawm Keeb tus hluas nkauj es tsis nyiam kuv kiag ces cem kuv ko thiab pab phooj ywg, nrog rau pab phooj ywg, peb mus noj txiv ntoo dej. Ces peb taug kev los tsev, peb nyuam los txog tsev 7 teev xwb los, peb los txog hauv zos xwb, peb los txog hauv zos xwb ces kuv twb paub tsawv paub tsawv kuv mob mob siab lawm. Ces peb ntxawm mus kiag pem tsev, ces txawm muaj ib tug phauj, hu phauj Kib na, nws ntxawm ntaus maiv tuaj tias, Hwm, es ua cas koj tsis tuaj es peb tus phooj ywg mus yuav txiv, mus yuav txiv na? Thaum ko mas kuv lub siab mob li mob ntsim li ntsim xwb, kuv noj mov tsis qab li, kuv lam rhau rhau, Keeb Keeb cov phooj ywg tham luag luag si xwb los kuv lub siab mas mob kiag tiag li. Peb tuaj txog tsev kuav, kuv npau taws, kuv ntaus lawv tej nqaj khaub hlab, ziab khaub hlab dam tag li lawm. Ces mob mob siab nws tau ob hnub, nws txawm ntaus diam tuaj kuv hais tias, Hnub no koj dab tsi os? No kuv tias, Nyob xwb. Kuv ntxawm tham tias, Koj mus yuav tau ob hmos txiv no es koj mas tsis nco txog kuv? Kuv yeej nco kawg. No kuv nyob puag pem tej roob ntaus maiv tuaj koj xwb. Tab sis kuv ntshai ntshai kuv txiv cem, kuv muab pem roob ntaus xwb os. Hmoob, ces kuv nco koj luaj, kuv nyob los tau ob hmos, los Keeb lawv ob hmos xwb los ces kuv nco koj luaj. Kuv paub ntshe kuv ua ciaj ua tuag thiaj tsis los no no tab los txhaum lawm. Tes ua cas ua kuv thiaj tso tas lawv tseg, kuv thiaj rov qab los hlub koj dua. Kuv hais tias, kuv tsis leej muam kuv tuav npe xwb na, tab sis nim no kuv hais leej muam, kuv hais tias, Leej muam, yog hais tias koj pom qhov twg tshav ntuj zoo ces koj mus qhov ntawd xwb. Noj qab tuaj ntsis, yog hais tias wb sib tau los tej thaum muaj qee thaum kuv tau koj tu tu siab ces koj cem cem thiab koj tsis zoo siab koj kuj xwm koj txiv no. Kuv no nws tias, Cas koj siab phem luaj koj tsis hais koj rau kuv thiab no. Kuv yeej hlub thiab nyiam koj tag siab tag ntsws tiam sis kuv tsis paub ua cas xwb. Yog hais tias koj rov qab los los kuv yeej hlub koj kawg. Nws hais tias, Ua cas koj tsis yuav kuv, koj tso kuv mus yuav luag lawm? Kuv hais tias, Vim yog hais tias peb tus pog lawv ua nom thiab lawv tsis tso txaus xyoo sib yuav, es kuv tsis tau kam yuav koj xwb os mog. Yog hais tias koj rov qab los kuv yeej yuav hlub koj xwb. Kuv no tau ob hnub nws ntawd tuaj, nws ntawd tuaj maiv, nws ntawd tuaj, nws tuaj xyuas niam tais, nws ntaus diam 30 fuv rau kuv diam, nws hais zoo zoo them nws tias, Hmoob, nws hais tias, Hwm, cas kuv nco koj luaj, koj tuaj ntsib kuv ib pliag puas tau? Tau mas, tab sis ntshai tsis koj txiv cem no. Nws tias, Tsis ntshai, tab sis tsis txhob tuaj tim peb, peb ib Hmoob Nkauj coob thiab, ces tsis txhob tuaj nawb mog. Nws ua li kiag, nws tias, Kuv nco nco koj li es kuv muab kuv tus qeej los rau koj tam ntxoj kev hlub nawb mog no. Ua li ces koj muab koj ib tug qeej los tam ntxoj kev hlub. Nws ntxawm tias, Ces kuv muab rau kuv ib tug phooj ywg nawb mog no. Kuv ntxawm tias, Ua koj, ces muab rau Xuas lawv, muab rau kuv tus muam Xuas lawv, mas nqa rau kuv no. Xuas lawv ncaj ntau ntau xwb ces lawv muab hais rau Hmoob li ub li no ces koj txaj txaj muag them lawv paub coob coob ces koj kuv muaj teeb meem li ces kuv yuav muab, kuv muab rau kuv ob tug phooj ywg, yog Fab thiab Tshau nkawd, kuv muab rau nkawd es lwm hnub koj koj, koj mam muab koj na mog. Nws ntxawm tias lub mais no tsis yog kuv lub, lub mais kuv niam lub xwb es koj tsis txhob hu mais tuaj lub mais no na. Ntxawm tias ua li, tau ib pliag tom qab nws tias hais li xwb cia li los cem kuv, ua pem rooj xwb cia li los cem kuv ces kuv yuav mus na. Ces koj txhob ntaus mais tuaj mog. Yog tias hnub twg kuv ntaus mais rau koj ces kuv tau tuaj tham xwb hos. Yog tias kuv tsis ntaus mais tuaj ces koj txhob ntaus tuaj na, kuv los tseem xaiv diav lawm lub mais xwb. Vim yog tias lawv txeeb kuv lub mais no muab kuv daim xeem npam tseg na mog. Kuv hlub. Ces thaum ko nws ntxawm tua kiag nws lub mais ces kuv mob mob lub siab them. Ces kuv nyob tsis qab li, kuv nram Hav Lias, kuv taug kev los nram Hav Lias los txog tsev mob mob siab them. Kuv mob siab tau zoo muaj peb plaub hlis nkaus, nrhiav tau ib tug hluas nkauj thib ob ntawd kuj zoo nkauj tab sis kuv tsis nyiam tag li tus hluas nkauj ko. Kuv thiaj nyob ntev ntev tau ob xyoos tom qab, peb xyoos tom qab sub kuv mam txiav txim siab tias thib ntev ntev ces kuv mus yuav poj niam, mus yuav poj niam los no ces kuv mus yuav poj niam lawm es nim no kuv thiaj muab tham tso peb sawv daws tsoom niam tsoom txiv los yog cov phooj ywg txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau paub es nyob siab muaj ib txoj dab neeg, muaj ib tug hlub es nws tsis tau nws los yuav ua poj niam thiab, yeej mob nws lub siab kawg kiag thiab na phooj ywg na. Ces nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus, peb nej sawv daws soj qab mus kuv daim video lossis kuv zaj dab neeg yav tom ntej nej thiaj tau noog los yog nyob ntawm nyob siab lub neej tus tub siab na mog.